Pinia berta ng paklang pon perang kardong karbiang long. Tiken news kala arada tumaphan nili berta thanbang phi rupchili kro pipensi a berta ng paklang pon po. Pini pherang ke pen ang palia berta arjupon pemesna. Apar dahuri kudom sina arong rong kimi towar kavya jok puan ajo pherlo kesu serious ang bong gari motor kedam un Daithor police station ke parlo duar baguri constituency arlo kedo apar dahuri kudom sina arong pen kahilo kilometer pho anbak dolang daihuri kudom sina rong kimi pu adim hadak don pho kebla pen rong ni rong thom ahawar arat non puta thangnat mesen pen towar kedam kewang aphan thekpon long lelang mesen atowar lapen kedam kewang aphan thangnat gari motor kedam unaphan non puta abelang non stame apithu pason si dolang gari motor kedo atum pusitame ningkreng ahut ansipon unchot lapen barla apor ahut lote ikeng pen kedam je aphan pusitame akisung asonsin non puta dobomlang lapen daihuri aroy lang ke the ahut pulote pupu angbong chedam chewangji aphan pusita akisung si chetong nang bomlang daihuri aroy lang ke the ahut pulote pupu angbong chedam chewang un e lapen sodet un edet ahut pusitame chedam chewang un e sidolang lasi bangso arong arat aphan isi sarkar pen akerap pipajer asonte mi parji RCC bridge kenang sodbinong lapen Karbi Anglong kachari bom akehai sar tuliram ronghang anparta duarbaguri MSC sar Richard Togbi akehai RCC bridge lapen towar abang ning kemipen kerap mate towar abang kipaleji kenang sodbinong daihuri pena musing ti report TK News. Làng roi pinak đây, làng roi pinak. Number 26 constituency, Duar Bagori constituency, Towar Kabe Benajok Siksa. Patumi long nit along charwosai alam pini ram teron rada thengno lapen KSA asong lapen hemphang asong aphan dia kachohang Patumi alam apot induk cepak lang lo lapen karbeng long hamphang asong do antum phanta alang tum saya mo keklem anta ni ning ching sam lapen katuro dui lapen KSA organisation aphan nili hodai ta manpeng pi lapen kebang je anta nili manpen pi ikverji patumi longit along isi agotna doi ko kela pulo nili suputum kilo nilong party cho dam lo lapen KSA somar pele ke chok che theklong pusi nang che than do kete somar tum la chalang tum ma areng hu oddet lasi nili bangta nili so ke ching hona joine jakong pen thuri kham mat atum han nili ta odik dello lasi labang ke nili ta chok chi chok birsi nili ta ala song jati so lapen rang rong pi phanta dia chohang iglo lapen non ke wang ji do anta men nili iksi KSA tum hanta chunu ring tum majok asomarle chok chok che pusitame api apo phan jonai penle ari bang chirung te mek senji nili ta eri chirung a joine nili dia nan chhang iglo rat lakar benglong hamphang asong do an ban nili dia chhang iglo kardom Nijang Karbi Anglong arlo bithungreng thama constituency arlo pini mai along kachitong dun jitular hasnu veterinary board chairman Bidya Singh Teron men mijil lam chairman Arisang Ho Atum sitame chitong dun pen mai RDP dun bithungreng thama constituency lakha kep sector EC KACCM tuliram ronghang aning kemesen penajok BJP claim rapet Arisang Ho Atum sitame aning kaching sam ke dokok ajok CEM
kapin khat ateng pen bidia singteron pen mai chepahem phupon si bithung reng thama sector isi along mai ingnilo lapen mai along lamthe jaipon ke non kewangji MSC election ahut 90% vote chepalong ponangji pura bidia singteron do desang sepen mai kang nipon lapen bangso MSC election ke 90% long vek popu aning chethepon lapen bangso MSC election ke 90% long vek popu aning chethepon lapen haladak arong aradatung sitame aning kachethe rinti athe KACCM tuliram ronghang doti ke kado kabe BJP claim rapet claim bang phu claim bang phi atum an kanghon pachihoman lapen MSC election aprang kado kabe reserve along ke do aradatum aphan longle pata sitame long etpo lasi bithung reng thama long pli sector imithang methang election ason lu pusi chima thanangji sarkar dotik te chibhong charwo saita nang ne lapen hailo pulotang te ajat asaile do ansita me long etpo lapen pahai pon vek nang popusi bidia singteron pen pini mai along lamthe jaipon dongka mukam pen Robinson Rongpi report TK News media tumhan kadompa jirlo lapen ke ini itu la somai donang koke 1 tarik April pen hala itu mondol presiden Tarjen lang khasa ahin pen kapang dakpon arong sektor 3 along mane komiti gঠন nahi alam pen ami dek alam pen si itu along 3 sektor ta 1 tarik pen meeting ala komiti ga gঠন lapen labang so komiti ga gঠন along nane tumko pipia phuthak se chingwai pon igon tum la so komiti gঠন puthake mane kiwangi election non bithong homosti long noi ang tonola MSC election ale lo la so puthaksi BJP itu party an susika pang tangi pan kiwangi election jate chukidam tang election pen an susi non las BJP party kapang tangi pan percentage kelong ya pan la pen kadogwe chimum chethan itum ang tona leaders tum penasi alang tinta sektor ka meeting pen itum 1 Agosto pen kapit pini labang so a sektor along long ko ana PS lo chetong ikla pini la so a PS along a sektor along sarita local committee PS anda sektor along lus marak a sektor 2 number sarita local committee PS আমার কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য মাননীয় তুলিৰাম ৰহাং ছাৰ আৰু আমাৰ মণ্ডলৰ নেতৃত্ব মৰ্মে আমি বিথুঙৰ 48 পোলিং ষ্টেচন বৰ্তমান হৈছে এই 48 পোলিং ষ্টেচনত আমি গোটেইটো আমাৰ 12 সেক্টৰ আছে এই সেক্টৰবিলাকে আজি আমি সম্পূৰ্ণ কমিটি গঠন কৰিছোঁ তাৰমানে গঠন কৰাৰ আমাৰ উদ্দেশ্যটো হ'ল যে আগন্তুক MSC নিৰ্বাচনৰ সময়ত আমি প্ৰত্যেক PSৰ পৰা 90% আমি ভোট আমি সংগ্ৰহ কৰিবলৈ আমি টাৰ্গেট এটা লৈছোঁ সেই কাৰণে এইটো আমি বহলভাৱে আমি চিন্তা কৰিছোঁ যে নিৰ্বাচনটো হয়তো চমু আহি পৰিছে সেই কাৰণে আমি এতিয়াৰ পৰা সাজু হৈছোঁ যে আমাৰ প্ৰত্যেক PSত আমি টুৰ প্ৰগ্ৰাম ল'ম 10 তাৰিখৰ পৰা আমি 20 তাৰিখলৈকে আমি টুৰ প্ৰগ্ৰাম আমি লৈছোঁ আমাৰ মণ্ডলে তিৰাং কৰিছে আৰু আজি গোটেই 12টা সেক্টৰটো আমি গঠন কৰি শেষ কৰিছোঁ TK News pen pinya berta pan si kangton ponlo kardo